Jeg gælder dem ikke på dig. Ég hef alveg sagt ykkur það að mér langar ekki að stoppa ykkur. En ég verð víst að gera það því að því ég eftir að sýna okkur stökkið. Og þá það Sindri. Takk fyrir þetta, Þórelí, Kristur. Þrúður, Kristrún, Arnrún og Birta Rós. Jáhá, þetta verður glæsilegt hjá þeim í framtíðinni. Þetta er nú einn skemmtilegasti flokkurinn sem er á fjórðungsmótum og landsmótum. Ótrúlega duglega þessi krakkar alltaf. Takk fyrir skemmtilega sýningu krakkar og gangi ykkur vel á áframhaldandi mótum.